Sapanka machaspan machulayqa rimaykachaq imaynamanta. Taytacha allin p'unchaw, taytacha allin tuta, nuqatari imatataq rurawanqa taytachari? Qullqitachu, wañuytachu apachimanqa? Nuqaqa supay layqan kani, saqrapas manchakuwanmi. Chayta llawthipakuspan puriykachaq maras chawpi k'ikllupi. Sayk'uspañan manaraq machaynin tukupusaqtin musuq wasinta haykupuq, chaypipas imaynamantan qaparqachaq puñuyman haykunankama. Huk p'unchawmi machallasqataq imachariki kunkanta hap'iran kuchunankama, manchasqa machu p'akuqa lluqsiramun wasi punkuta qaparispa, Taytacha Jesus Cristo, Mamacha Maria, amaraqyá apapuwaychu, wawachaykunan huch'uyllaraq kashanku, noqapas manan machuraqchu kashani riki. Waqaytataq kallarin qhasqonta takapakuspa, qonqorchakuspa. Hawapiqa warmi runakunaqa purisankuraq llank'aymanta kutimuspa. Maraskuna chayta qhawaspan manan yachankuchu manchakuytachus, asikuytachus. Chayllamanmi chayaramun kuraq churin. Taytanta qhawaspa asikuspa k'amiyta uyarichin. Layqanchisqa supay manchalimá kapusqa. Saqrachakusaranmi wasiypi, mantayta maqaspa. Huch'uy waskhacha kunkanman tupanankama, chayllapin wañuywan pantaspa khatatapun qaparispa, taytachaman qonqorchakuspa pampanchakuspa, yana khuchi hina, atatao china saqra kikillanmanmi tukurapusqa kay taytay.